Panglaris. Si tumpil kayaknya nih. Wah, tumpil bro. Mantap. Balik ya. Belum. Setengah kilo ini. Mantap. Gas. Bang. Banget nyetak mulu. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kita mancing lagi ini untuk maruna. Ombaknya gede cuy. Tadi udah di spot pertama di Lampung 6. Kita mau pindah ke PGN sama Bang Wahyu. Seperti biasa bersama Kapten Ucup. Dan ada 4 pemancing lagi tuh. Ombaknya lumayan gede guys. Ring. Digoyang. Kita pindah ke spot PGN. Mudah-mudahan di PGN banyak sambaran. Oke, lanjut. Masih fast track. Strike bro. Mantul. Kalem. Widih, lumayan. Sam guy. Boleh lihat bang. Mantap. Oke, lanjut. Mantap. Strike lagi bro. Widih. Kuniran. Mantap. Orang sampai baris nih, belum ada yang noel aja nih. Ombaknya gede. Mantap. Iya ngelawan. Ini tumpel, mantap. Mulai.